Titiang susulan, titiang iring, titiang sareng jadi ngereh. Sama, sama juga sama. Inggih, titiang iring Ratu. Nah, apang kéto suba Nyai ka sisian Ida. Nyai selaku ajang makejang. Mapan sampun katah Hyang Hyang Betari. Tumedun para réncang prasama. Sisyanku kita para sama. Enak angrura ri tanang romamu. Orin, orin, ya pamagamah, pariwara pamagamah, ha. Enak. Mijilaken lidah ka prasama. Nah, selempang layang ini. Wayunmu datang maring tanang Siwa Dwara. Tekesan, tekesan ri tanang wayunmu. Ampet, ampet ri tanang yadnyana. Atur uningayang titiang majeng ring Serati Banten, mangda sayaga ngamel pabersihan lan eteh-eteh watangan malih jebos. Malih pisan atur uningayang titiang ring Serati Banten, mangda sayaga eteh-eteh sami. Matur suksma. Yan kita bibraya mangawetan. Om Ida Siti Hyang Betari Suwari. Ida kita amati. Malih jebos. Yan pegat ungaran. Yan kita jumuju maring kidul. Aéna kaminta sih wara lumrah ke sira Hyang Brahma. pernah ngelawan kita. Anadi kita liak bang kita. Yan kita Mangulon melaib. Enak. Anadi liak benar rambutnya sing Ya, kita Mangutara. Anadi ya kita pinaka panugrahan yang sekali. Ya, kita oleh mana? Enak ayu tuleman ayu mangdor di kanang pesanan anadi wong désa.